Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita kembali dapat menyambung kuliah maghrib, di mana kita insyaallah pada malam ini saya akan sambung lagi sedikit daripada tafsir surah Al-Fatihah. Pada minggu yang lalu kita telah pun membacakan surah Al-Fatihah ini dan telah kita menjelaskan sedikit berkenaan tafsiran daripada surah Al-Fatihah. Sebagaimana yang telah kita ketahui, surah Al-Fatihah ini adalah merupakan Ummul Quran, atau kita kenali sebagai Ummul Kitab, ibu kepada Al-Quran, ibu kepada Al-Kitab. Kalau di dalam hadis Nabawi, hadis Nabi, menurut kalau tidak silap saya Al-Imam Ibnu Daqiq Al-Aid, Ummus Sunnah ataupun ibu kepada Sunnah adalah hadis Jibril. Hadis Jibril ini hadis yang terpanjang dalam hadis 40, hadis yang kedua, di mana Nabi SAW ditanya oleh malaikat Jibril yang menyerupai seorang lelaki, bertanya kepada Nabi tentang apa? Islam, yaitu iman, kemudian tentang ihsan, kemudian tentang tanda-tanda hari kiamat. Itu adalah Ummus Sunnah, ibu kepada as-sunnah. Kalau Al-Quran ada Ummul Quran, yaitulah suratul Fatihah. Dan telah kita sebutkan hadis di mana Nabi SAW bersabda, "Man shalla salatan lam yaqra fiha bi ummil Quran." Barang siapa yang salat tanpa membaca Ummul Quran, fahiya khidaj. Maka ianya tidak sempurna. Ianya kurang, kata Nabi. Khidaj, kurang, ghairu tamam, tidak sempurna. Antara nama lain surat Al-Fatihah juga adalah As-Sab'ul Mathani. Apa itu Sab'ul Mathani? Yaitu 7 yang berulang-ulang. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hijr, "Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal 'azim." Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu, wahai Muhammad, sab'an minal mathani, sab'ul mathani, itu 7 yang berulang-ulang. Apa yang dimaksudkan 7 berulang-ulang? Yaitu 7 ayat dari surah Al-Fatihah. Dan telah kita bincang, para ulama khilaf, adakah bismillah termasuk Al-Fatihah? Ya? Jumhur ulama mengatakan bismillah termasuk surah Al-Fatihah. Sebetulnya sebagian ulama, antaranya mazhab Syafi'i, mereka mewajibkan membaca bismillah di dalam solat. Itu juga luar solat lah. Kalau tidak baca dikira sebagai tidak sah. Menurut mazhab Hambali baca juga, tapi baca secara sir, secara perlahan. Adapun mazhab Maliki, mazhab Abu Hanifah, maka menurut mereka bismillah tidak termasuk
suratul Fatihah. Jadi suatu bagi mereka tidak dibaca pun sembahyang tetap sah. Kemudian ada juga nama dia selain itu Al-Qur'anul Azim. Al-Qur'anul Azim, sebagaimana dalam ayat Quran tadi, wal Qur'anul Azim, Quran yang maha agung, Quran yang agung, yang besar. Karena dalam Al-Quran ini banyak keutamaan, banyak fadilat, banyak keberkatan, banyak kelebihan. Dan dalam Al-Quran ini sebenarnya para ulama mengatakan seluruh Al-Quran itu kebanyakannya menceritakan tentang tauhid. Kebanyakannya menceritakan tentang tauhid. Sebab itulah siapa yang baca surah Al-Ikhlas, kata Nabi, seperti baca 1/3 Al-Quran. Kenapa? Sebab suratul Ikhlas adalah surah yang membincangkan tentang tauhid. Ikhlas yang dimaksudkan menurut agama adalah yang tidak dicampuri dengan kesyirikan. Dan syirik ni syirik adalah merupakan lawan daripada tauhid lah. Tauhid menurut ulama ada 3. Ada yang kata 2, ada yang kata 3. Kalau yang kata 2 itu rububiyah dan uluhiyah. Kalau yang kata 3 ada tambahan satu lagi, al-asma wa sifat. Menurut ulama yang kata 2, asma wa sifat sudah termasuk dalam rububiyah dan juga dalam uluhiyah. Dan ada ulama yang membezakannya kerana asma wa sifat, nama-nama dan sifat-sifat Allah ni antara perbincangan yang ataupun permasalahan yang paling banyak berlaku penyimpangan di kalangan umat Islam. Sebab itu dia ada pembahasan dia yang tersendiri. Kalau kita buka kitab-kitab para ulama dahulu dalam kitab hadis, bila buka contohnya Imam Al-Bukhari dalam kitabnya Sahih Al-Bukhari, buka Sahih Bukhari dalam bab yang terakhir sekali, yaitu bab tauhid, Kitabut Tauhid. Bila kita buka dalam, maka kebanyakan daripada hadis-hadis yang dibawakan adalah berkenaan asma wa sifat, nama-nama dan sifat-sifat Allah. Sedangkan masuk dalam bab tauhid, menunjukkan asma wa sifat tu adalah merupakan satu di antara cabang kepada tauhid. Kerana apa? Kerana orang-orang kafir, mereka lah yang membezakan. Asalnya tauhid satu saja. Nama pun tauhid. Apa arti tauhid? Mengesahkan Allah, menunggalkan Allah. Kita menjadikan Allah itu esa dalam ibadah. Dalam ibadah, kemudian dalam perbuatan Allah. Dan artinya kalau rububiyah, saya suka dalam kitab perisai bagi sekalian mukallaf, Syekh Al-Mandili, dia menerangkan pengertian rububiyah dan uluhiyah ni yang paling mudah. Bila sebut rububiyah, dia perbuatan Allah. Artinya kita kena esakan Allah dalam perbuatan Allah. Apa perbuatan Allah? Allah mencipta, Allah mentadbir, Allah mengatur sekalian alam. Adakah yang lain yang seperti Allah mencipta, mengatur sekalian alam? Tidak ada, hanya Allah saja. Itulah namanya tauhid rububiyah. Tauhid uluhiyah adalah kita mengesakan Allah pada perbuatan hamba, pada perbuatan kita. Kita sudah akui Allah itu esa, Allah yang mengatur, Allah mentadbir. Maka tiba giliran kita pula tunjukkan, buktikan, bahkan wajib. Orang yang mentauhidkan Allah dalam rububiyah wajib dia mentauhidkan Allah dalam uluhiyah. Bila dia ada tauhid rububiyah, dia kena juga uluhiyah, kena tauhidkan Allah dalam uluhiyah. Maksudnya dalam ibadah kita. Segala ibadah kita, sembahyang kita, solat kita, puasa kita, doa kita, takut kita, harap kita, tidak boleh kita tujukan melainkan hanya kepada Allah. Itu artinya tauhid uluhiyah. Adapun asma wa sifat, nama-nama dan sifat-sifat Allah, macam mana kita esakan Allah? Maksudnya kita mengakui, mengiktiraf Allah itu ada nama, Allah ada sifat, dan tidak ada satu pun yang serupa dengan nama dan sifat Allah. Seperti tidak ada satu pun nama dan sifat makhluk yang serupa dengan Allah. Laisa kamitslihi syai'un. Siapa yang menyamakan Allah dengan dengan makhluk ataupun dengan sifat-sifat makhluk, maka dia telah mensyirikkan Allah dalam nama-nama dan sifat-sifat
Allah. Bahkan dalam Al-Fatihah pun kita sudah bincang pada minggu lepas. Dalam Al-Fatihah sendiri 3 tauhid ini, rububiyah, uluhiyah dan asma wa sifat ada dalam suratul Fatihah. Kan? Kita baca alhamdulillahi rabbil alamin. Ada ucapan Rabb. Rabbil alamin, Tuhan yang mencipta sekalian alam. Maka artinya di situ terletaknya tauhid rububiyah. Kita kena esakan Allah, kena mengakui, ya. Dan kita ucapkan alhamdulillah di sini pujian. Karena Allah Subhanahu wa taala sangat suka dipuji. Lepas dalam banyak ibadah kita banyak memuji Allah. Kan? Lepas makan kita puji Allah. Bangun tidur kita puji Allah. Apa lagi? Apa lagi? Pujian kepada Allah nih. Dalam zikir-zikir selepas solat contohnya kita pun ada subhanallah, alhamdulillah 33 kali. Kan? Dan banyak lagi lah. Antara kemudian ucapan Rabb ni pun banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Kemudian yang keduanya uluhiyah dalam ayat yang keberapa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayat yang kelima. Asalnya kalau ikut bahasa Arab, kaidah dia na'budu iyyaka nasta'inu iyyaka, macam gitu. Okay? Na'budu iyyaka. Sebab apa? Sebab biasanya dalam kaidah bahasa Arab dia mula dengan fi'il dulu. Kemudian baru maf'ulun bih. Tetapi di sini ditebalikkan karena menunjukkan bahwa menunjukkan satu saja yang boleh kita beribadah kepadanya. Boleh kita menyembah. Na'budu iyyaka bermaksud hanya padamu. Kan? Biasanya na'budu iyyaka biasa saja, tapi bila ditebalikkan para ulama kata menunjukkan bahwa Allah satu-satunya sahaja yang berhak kita beribadah kepadanya. Nasta'in, kita meminta pertolongan. Bila mana ada orang beribadah kepada selain Allah, dia telah mensyirikkan Allah. Bila dia meminta pertolongan kepada selain Allah, maka dia telah mensyirikkan Allah. Hari ini manusia banyak yang mensyirikkan Allah. Masih ada lagi yang memang masih banyak lagi, kan? Yang mensyirikkan Allah. Sama ada sedar ataupun tidak sedar. Ya. Contohnya, cuman syirik ni ada besar, ada kecil lah, kan? Ada syirik besar, ada syirik yang kecil. Kalau syirik besar menyebabkan kita kekal dalam api neraka. Kalau syirik kecil maka kena memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Syirik kecil ni seperti contohnya riak. Kan? Tapi riak kata para ulama walaupun dia syirik kecil tapi dia masih termasuk dalam dosa besar. Jadi walaupun syirik dia syirik kecil tapi syirik kecil yang merupakan dosa besar, maka patut untuk kita takut. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar." Sesungguhnya yang paling aku takut menimpa ke atas umatku adalah syirik kecil, syirik asghar. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa dia syirik kecil itu?" Maka Nabi jawab, "Ar-riya." Yaitu riya. Riya ni apa? Dia menunjuk-nunjuk lah. Dia memperlihatkan ibadah. Dalam keadaan hatinya tu niatnya supaya manusia melihat. Itu namanya riya. Dia ada satu lagi yang sama jenis dengan riya, tapi namanya sum'ah. Sum'ah ni daripada perkataan dengar. Kalau sum'ah ni dia sama juga. Dia ingin supaya manusia mendengar. Kan? Dia melakukan satu perbuatan ibadah semata-mata supaya manusia mendengar. Manusia tahu yang dia buat ibadah. Contoh malam tadi dia sembahyang, siang-siang dia kata, "Oh, semalam saya sembahyang. Kemarin saya puasa." Supaya orang maka itu salah satu bentuk riak. Tapi riak ni daripada perkataan ra'a, melihat. Seperti contoh nampak orang baru dia sembahyang sunat. Tiada orang dia dah sembahyang sunat. Itu riak juga.
Semua itu adalah merupakan syirik kecil, tetapi kata Nabi bimbang. Karena patah Melayu kata kecil-kecil lama-lama jadi bukit. Kan? Pakai tangkal. Kata para ulama, syirik kecil kalau kita tidak i'tiqad tangkal itulah sendiri yang memberi kesembuhan. Namun bahayanya pakai tangkal nih bila mana Allah uji kita, sebab segala kesembuhan, segala mudarat semua datang dari Allah. Ketika kita pakai, Allah uji kita, Allah beri kita kesembuhan. Bila kita buka saja tangkal, Allah uji kita, Allah beri kita kesakitan. Kemudian kita pakai lagi, sehat lagi. Buka lagi, sakit lagi. Akhirnya apa? Manusia lalu kata, kalau saya tidak pakai, saya akan sakit. Seolah-olah yang memberi kesembuhan adalah dari tangkal tersebut. Sebab itu di zaman Nabi SAW, ketika Nabi melihat ada orang pakai tangkal, maka Nabi kata, lepaskanlah ia, jangan pakai. Sungguhnya ia tidak menambah bagimu melainkan hanya kelemahan. Ya, bertambah kita lemah kerana kita akan jadi bergantung pada itu. Semakin kurang tawakal kita, pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi? Tauhid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, di situ terletaknya tauhid uluhiyah. Kan? Kerana hanya pada Allah saja kita beribadah. Na'budu dari perkataan abada. Abada, perkataan lain dalam bahasa Arab yang sama makna adalah alaha. Ya'lahu ilahan. Sebab tu bila orang mengucap, orang ingin masuk Islam, dia kena sebut la ilaha illallah. Ada perkataan ilaha di situ. Kalau disebut la rabba illallah masih belum lagi. Tidak diterima. Sebab Rabb dan ilah dua makna yang jauh beza. Kan? Rabb adalah dari sudut perbuatan Allah. Orang-orang kafir musyrikin dahulu, mereka semua mengiktiraf. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah." Orang-orang kafir itu kata Allah berfirman, katakanlah wahai Muhammad kepada orang kafir musyrikin, siapakah cipta langit dan bumi? Maka orang-orang kafir menjawab Allah. Kan? Orang kafir jawab Allah yang cipta langit dan bumi. Kan? Kan tetapi mereka masih tidak dikira tauhid mereka itu. Karena tauhid mereka hanya keyakinan dari sudut perbuatan Allah. Dalam mereka beribadah, maka mereka mensyirikkan Allah dalam penyembahan, dalam uluhiyah. Satu, bila orang kafir disebut qulu la ilaha illallah tuflihu. Katakanlah, maksudnya disuruh Nabi Muhammad disuruh berdakwah supaya orang-orang kafir ini ucap la ilaha illallah. Senang je. Kita hari ini kalau kita jumpa dengan orang kafir, kita bilang ucaplah la ilaha illallah. Ucap la ilaha illallah. Dia pun apa itu la ilaha illallah kan? Tapi orang Abu Jahal, dia kan orang Arab. Orang Arab yang asli betul-betul. Bila diucap la ilaha illallah, mereka begitu betul-betul faham, bukan macam kita. Kan? Hari ini orang kita banyak bertahlil la ilaha illallah, tapi dah faham pun apa arti dia kan? Kan? Kita boleh sebut beribu-ribu kali pun, tapi kalau kita tidak faham, tidak ada guna juga. Sebab tu la ilaha illallah ni, dia ada rukun, dia ada syarat-syarat dia. Ulama kata ada dua rukun. La ilaha illallah ni ada dua rukun. Satu rukun apa? Nafi. Perkataan pertama la ilaha itu nafi. Wajib kita menafikan segala yang disembah. Apa-apa jua yang disembah, semuanya bukan Allah. Illallah situ itsbat, penetapan. Wajib kita menetapkan ibadah hanya milik Allah. Dan para nabi semua itulah yang mereka disuruh. Walaqad ba'atna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut. Allah berfirman, sesungguhnya para nabi itu, sesungguhnya kami telah mengutuskan tiap-tiap kaum ada seorang rasul yang mana mereka akan menyuruh u'budullah wajtanibut taghut. Sembah Allah saja. Adapun taghut hindari. Apa itu taghut? Segala yang disembah selain Allah, itu taghut. Atau segala yang dijadikan hukum selain hukum Allah, itu taghut. Maka wajib kita menolak segala yang disembah selain Allah. Dan kita menetapkan bahwa Allah saja yang berhak disembah.
Jadi kita kembali kepada tafsiran. Saya masuk sedikit tentang tauhid kerana dalam Al-Fatihah ni atau dalam mana-mana surah dalam Al-Quran kita akan jumpa ayat-ayat tauhid. Dalam Al-Fatihah saja pun kita sudah jumpa. Sebut Ar-Rahmanir Rahim itu kan nama Allah. Ar-Rahman apa arti dia? Ini sudah kita bahas minggu lepas. Apa arti Ar-Rahman? Yang Maha Pemurah, yang Maha Penyayang. Tapi kalau sebutan bahasa Melayu ini masih belum lagi lengkap. Kan? Kalau dalam bahasa Arab bila sebut Ar-Rahman, para ulama kata rahmat yang luas, meliputi orang yang beriman maupun orang yang tidak beriman. Itu Rahman. Jadi Allah Maha Pemurah kepada siapa saja yang berusaha tetap dia dapat. Kan? Kita tengok hari ini kadang-kadang orang kafir lebih berjaya dari umat Islam. Kenapa? Mereka berusaha. Allah bagi. Kan? Tapi mereka tidak mendapatkan rahmat Allah yang kedua, yaitu Ar-Rahim. Dari nama Allah Ar-Rahim. Ar-Rahim adalah rahmat Allah khusus hanya bagi orang yang beriman. Kan? Betul lah kita sebut dalam nama Allah, kita sebut setiap surah Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi Ar-Rahmanir-Rahim ini meliputi kasih sayang Allah, sama ada yang umum maupun yang khusus. Bahkan Bismillahirrahmanirrahim ini pun kita jelaskan sebelum ni. Dalam Bismillah tu sudah ada orang dari segi ilmu bahasanya, maknanya dengan nama Allah aku melakukan sesuatu. Begitu. Bismillah. Dengan nama Allah, contoh kita mau baca Al-Quran. Bila kita Bismillahirrahmanirrahim, artinya di situ dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, aku baca Quran, mengikut perbuatan kita. Satu banyak doa-doa yang Nabi ajarkan kena baca Bismillah. Antaranya sebelum wudu. Kan? Kata Nabi, la salata liman la wudu'alah wa la wudu'a liman lam yudhkar ismallahi alaih. Tidak ada wudu, tidak ada solat bagi yang tidak berwudu, tidak ada wudu bagi yang tidak menyebut nama Allah. Bukan maksudnya tidak ada wudu tidak sah, tapi para ulama kata situ tidak sempurna. Ya. Kalau ulama zahiriyah, ya diambil secara zahir, maka wajib baca Bismillah. Nah, baca Bismillah tidak sah. Kan? Kalau dalam sembelihan, ulama khilaf. Kan kita kena dengan menyebut nama Allah Bismillah. Jumhur ulama wajib Bismillah. Mazhab Syafi'i kata sunat saja. Mazhab Syafi'i ini dia ada kelonggaran sikit. Sebab kalau banyak-banyak tu ada yang kita terlepas Bismillah tidak terbaca, otomatis haram sudah dimakan. Tapi dalam mazhab Syafi'i sunat. Artinya kalaupun terlepas tidak apa. Kurang-kurangnya ada yang kita sebut. Memang niat kita ingin semuanya sembelih kerana nama Allah. Kecuali orang tu memang niat awal-awal lagi dia sebut Bismillah, tapi niatnya sembelihnya bukan kerana Allah, maka itu jadi haram dimakan. Haram hukumnya makan sembelihan yang disembelih bukan kerana nama Allah. Dan hadis yang saya sebutkan minggu lepas juga berkenaan pembahagian Al-Fatihah ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allah, maksudnya Allah berfirman dalam hadis kursi, qasamtu shalah baini wa baina 'abdi nisfain. Aku telah membahagikan salat, maksud salat sini adalah surah Al-Fatihah itu, baini wa baina 'abdi nisfain. Di antaraku dan di antara hambaku dengan dua bahagian. Apabila hamba membaca idza qala al-'abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah hamidani 'abdi. Jika seorang hamba mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, maka Allah akan berfirman hamidani 'abdi, hambaku telah memujiku. Wa idza qala ar-rahmanir rahim qala Allah. Nah, jika diucapkan alhamdulillah ar-rahmanir rahim, yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, maka Allah pun berfirman atna alayya 'abdi, hambaku memujiku lagi. Wa idza qala maliki yaumiddin. Apa arti maliki yaumiddin? Raja di hari ad-din, pembalasan. Dia ada banyak makna lah. Ad-din, agama pun iya juga. Ketaatan agama pun
ad-din itu ketaatan. Salah satu makna ad-din juga dia ada banyak makna. Cuma yang lebih tepat di sini adalah ad-din artinya hari pembalasan. So, itulah yang terbesar sekali. Allah adalah raja. Karena dalam banyak hadis Nabi sebut ketika berlaku hari kiamat setelah ditiupkan sangkakala manusia mati semua, maka Allah akan berfirman, Anal Malik. Allah kata, akulah raja. Allah pun kata, siapa lagi raja? Mana raja yang dahulu? Raja di dunia. Tiada yang menjawab. Karena semua telah pun mati. Lalu Allah pun perintahkan supaya dihidupkan semula. Maksudnya Allah menghidupkan semula semua yang telah mati. Barulah hidup semula pada pada hari kiamat. Di hari, maksudnya selepas mati semua barulah dihidupkan semula di dunia yang baru lah. Dunia yang lama, dunia ini akan dimusnahkan, akan diratakan. Maksudnya di hari kiamat nanti manusia akan bangkit dalam keadaan dunia ini disebut berwarna putih, kemudian sangat rata, maksudnya tidak ada gunung ganang, ya. Seperti apa dia kata? Lupa saya, macam seperti roti yang dipotong tuh, begitu. Rata di atas. Manusia semua di atas tuh. Ya? Di atas bumi, muka bumi. Wallahu a'lam bumi yang mana. Tapi Allah mengatakan dalam Quran bahwa bumi diganti dengan bumi yang lain. Sama ada bumi ini hancur habis baru Allah buat yang baru, atau bumi ini dimusnahkan, lepas itu kemudian dihimpunkan balik di tempat yang sama. Wallahu a'lam. Okay? Fa idza qala maliki yaumiddin, jika diucapkan maliki yaumiddin, raja, penghulu di hari pembalasan. Qala Allahu majjadani abdi, hambaku memuji aku lagi. Jadi Allah sangat suka untuk dipuji. Wa qala marratan fawwada ilayya abdi. Maka hambaku, Allah pun berfirman, hambaku telah memuliakanku. Dalam riwayat yang lain disebutkan hambaku telah menyerahkan urusannya kepadaku. Itu dalam riwayat yang lain, fawwadda ilayya abdi, hambaku telah menyerahkan segala urusannya kepada aku, kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah pun berfirman, hada baini wa baina abdi, ini adalah antaraku dan antara hambaku. Yang pertama, na'budu, hanya padamu, itu untuk Allah. Nasta'in, tempat kita meminta pertolongan, maka itu untuk hamba. Allah kata, kita minta pertolongan kepada Allah, Allah akan kita meminta, Allah akan beri. Apa kita baca selalu tu? Ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku, nescaya akan aku perkenankan. Selalu orang baca, sebelum baca doa mesti dia baca kan. Sebenarnya tidak perlu baca pun, sebab ayat Quran tu hanya menunjukkan bahwa kita berdoa direct terus kepada Allah, ya? Tidak perlu melalui perantara-perantara. Boleh dengan perantara, tapi perantara tawassul yang dibenarkan. Apa dia tawassul yang dibenarkan? Ada juga saudara kita yang bertanya, yang lepaskan. Apa tawassul yang boleh? Tawassul yang boleh dalam Islam adalah pertama kita bertawassul dengan nama-nama Allah, yang mana kita sebut ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Malik, ya Quddus, ya Salam. Itu kita mintalah, kan? Yang bersesuaian, bukan main suka-suka hati saja. Contohnya minta rezeki, ya Arhamar Rahimin urzuqni, nangam. Yang betul, wahai ya Razzaq, baru betul. Wahai yang maha memberi rezeki, urzuqni, berikanlah kami rezeki. Yang mengikut nama Allah. Itulah sebabnya Allah menamakan diri dengan namanya, supaya kita meminta kepada Allah mengikut nama-namanya tersebut. Supaya kita kenal Allah, bagaimana sifat dia. Sebab setiap nama Allah pasti menunjukkan sifat Allah. Setiap nama Allah pasti menunjukkan sifatnya. Kan? Jadi sifat Allah ada berapa? 20 ke 99. Sebenarnya sifat Allah ini sangat banyak, kan? Lebih lagi, kan? Nama Allah ada lebih dari 99. 99 yang dimaksudkan oleh dalam hadis Nabi, inna lillahi tis'atan wa tis'in asman. Nama Allah ada 99, mi'atan illa wahidah, 100 tolak 1. Berapa 100 tolak 1? 99 lah, kan? Man ahsaha dakhalal jannah, siapa menghitungnya masuk surga. Maksudnya
Allah ada nama yang Allah sediakan, barang siapa yang menghitungnya, mengamalkannya dalam kehidupannya, maka Allah beri ganjaran, yaitu masuk syurga. Jadi kata para ulama, tidak mesti nama Allah itu terhad pada 99 saja. Boleh jadi Allah ada lebih dari itu. Dan terbukti dalam hadis yang lain, dalam sebuah doa, Nabi berdoa, as'aluka bikulli ismin huwalak, ya Allah, aku memohon dengan nama-nama Engkau yang Engkau miliki. Sammaita bihi nafsak, yang Engkau namakan dirimu dengan nama tersebut. Au alam tahu ahadan min khalqik, atau yang engkau ajarkan kepada salah seorang di kalangan hambamu. Au ista'tarta bihi fi ilmil ghaibi indak, atau nama yang engkau sembunyikan di sisi ilmu ghaib di sisimu. Artinya ada nama Allah yang Allah sembunyikan. Jadi nama 99 nama Allah ini adalah berupa ijtihad. Yang kita kebanyakan hari ini nasyid dalam Asmaul Husna itu adalah hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Cuma Imam At-Tirmidzi sendiri mengatakan ada kelemahan pada tambahan. Yang sahihnya yang awal saja, innalillahi tis'atan wa tis'ina isman. Itu betul. Man ahsaha dakhala jannah, itu betul. Kemudian ada tambahan, perawi yang tambah, bukan datang dari Nabi. Itu ulama yang tabi'in ataupun tabi'in, itu tambahan dari mereka, perawi itu. Dia sendiri tambah menurut ijtihad dia. Jadi sebab itu 99 nama Allah ni dia berupa ijtihad. Setiap ulama dia ada pandangan, dia tidak sama. Ada ulama kadang dia gabung, ada nama yang dua nama dikira satu, ada nama yang dia pecah satu. Banyak lagi lah kalau ingin dibahaskan tentang nama Allah. Okay. Kemudian wa idza qala ihdinas siratal mustaqim, jika dibaca ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yaitu jalan yang engkau beri nikmat ke atas mereka, bukan jalan yang engkau murkai dan bukan jalan orang yang sesat. Qala, Allah pun berfirman, hadza li'abdi wa li'abdi ma sa'ala, yang ini untuk hambaku, maka bagi hambaku aku akan berikan apa yang mereka minta. Allah kata dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi kita minta terus kepada Allah, kan? Dengan nama-nama Allah tadi bertawassul yang dibolehkan. Pertama dengan nama-nama Allah, yang kedua dengan sifat-sifat Allah, yang ketiga dengan kita bertawassul dengan doa orang yang soleh yang masih hidup. Doa orang yang soleh yang masih hidup. Sebagaimana di zaman Nabi Sayyidina Umar, dan mereka minta pada Nabi berdoa supaya diturunkan hujan, salat istisqa. Maka minta, wahai Nabi, mintalah supaya Allah turunkan hujan. Jadi bila Nabi wafat, maka para sahabat masa itu kemarau. Mereka datang kepada siapa? Mereka datang kepada pakcik Nabi, yaitu Al-Abbas. Mereka jumpa kepada Al-Abbas, jumpa kepada pakcik Nabi, kerana pakcik Nabi ni orang soleh. Mereka kata, dahulu ketika Nabi masih hidup, kami minta kepada Nabi supaya minta doa kepada Allah supaya turunkan hujan. Hari ini kami minta kepada engkau supaya engkau meminta kepada Allah supaya diturunkan hujan. Maka menunjukkan boleh kita minta kepada orang soleh supaya doakan untuk kita. Kita pun berdoa, ya Allah, dengan doa Ustaz sekian-sekian, dia doakan untuk saya, kabulkan doa dia. Macam begitu. Itu boleh. Keberapa sudah tadi? Ketiga. Yang keempat, kita berdoa dengan bertawassul, memohon kepada Allah dengan perantara amalan soleh kita. Amalan soleh kita. Minta, ya Allah, dahulu aku buat sekian-sekian. Sebutlah kebaikan kita. Sebutlah apa kebaikan kita. Ya Allah, kabulkanlah doaku. Dengan kebaikan aku dahulu sekian-sekian, tunaikanlah permintaanku. Dalilnya adalah hadis riwayat Bukhari dalam kisah yang panjanglah tentang 3 orang di zaman Bani Israel. Mereka terkurung di dalam sebuah gua. 3 orang ni terkurung, maksudnya masuk dalam gua, tiba-tiba gua runtuh. Mereka tidak dapat keluar. Maka masing-masing 3 orang ni berdoa, ya Allah. Orang pertama, ya Allah, dahulu aku buat zina. Hampir-hampir buat zina. Sampai perempuan tu di atasku sudah. Kemudian perempuan tu kata, takutlah pada Allah. Lalu dia pun taubat. Nah, jadi dia buat.
walaupun hampir-hampir sudah melakukan. Sebab meninggalkan perbuatan haram adalah amalan soleh. Bila ingin melakukan perbuatan haram kemudian kita tinggalkan, itu termasuk amalan soleh. Kerana wajib. Meninggalkan yang haram hukumnya wajib. Jadi yang hamba tadi tu, ya, seorang lelaki yang berdoa tadi, ya Allah dia ceritalah apa amalan baik dia, meninggalkan zina. Itu dia punya amalan soleh dia. Lepas tu bila dia doa, batu tu pun bergerak, terbuka sikit, tapi belum terbuka habis. Orang kedua lagi berdoa, ya Allah, aku dahulu apa dia kata, aku dahulu ada ibu bapa, ibu bapa yang sudah tua. Kemudian mereka ada susu, mereka tidak berikan minuman susu kepada anaknya, sehingga tunggu bapa dan ibu dia bangun dari tidur. Bapa mama dia ni tidur, dia tidak bagi, so dia takut bapa mama dia tidak dapat minum susu. Dia tunggu ibu bapa dia ni bangun dahulu, dia beri dulu ibu bapa, baru dia beli baki je, baru dia bagi kepada anaknya. Artinya dia begitu betul-betul berbuat baik kepada kedua ibu bapa dia. Sampai anak dia sudah menangis, dia masih tunggu dulu ibu bapa dia. Itu cerita dia dalam hadis itulah, panjang. Kemudian lepas dia doa, ya Allah, dengan kebaikanku ini buka, maka terbuka lagi sikit. Orang yang ketiga pula, dia kata, dahulu aku ada hamba, aku tidak pernah beri gaji. Setelah berapa lama tidak beri gaji, tiba-tiba hamba tu kata beri gaji, maka dia pun berikan semua dari awal dia bekerja sampai masa yang terakhir dia kerja, dia bagi gaji. Padahal hamba ni, kalau ikutkan hamba ni terpulang kan, mau bagi gaji boleh, tidak mau bagi gaji pun boleh. Tapi kerana Islam adalah agama yang sangat ihsan kepada hamba. Islam ni banyak dalam hukum-hukum Islam, kalau kita perasan, banyak ada kaitan dengan hamba, betul tidak? Bebaskan hamba. Kan? Contohnya orang yang bersetubuh suami isteri di siang hari di bulan Ramadan. Apa dia punya denda dia? Kafarah dia, bebaskan hamba. Jadi banyak dalam Islam yang hukumnya berupa bebaskan hamba. Kerana apa? Islam ingin membebaskan hamba. Tapi Islam dia tidak buat secara drastik, dia buat sikit-sikit, kan? Sehingga akhirnya hamba tidak ada. Zaman sekarang hamba tidak ada lagi. Sebab apa? Sebab ialah tiada perang. Kan? Hamba ni bukan yang macam Piramli tu, marah kena jual, bukan itu. Kan? Hamba diperolehi daripada peperangan. Kalau berperang, yang kalah ditawan. Biasanya akan dijual lah. Tapi itu terpulang dalam Islam tidak semestinya. Suatu Islam dia tidak hadkan, tidak ada hukum yang dia punya denda dia semata-mata bebaskan hamba saja, tidak. Sebab boleh jadi hamba itu tidak ada. Satu zaman hamba tidak akan ada lagi, kan? Itu Nabi bagi pilihan. Bila tidak ada hamba, maka pilihan yang kedua, puasa 2 bulan berturut-turut. Itu pun masih susah, kan? Ada pilihan yang ketiga, memberi makan kepada 60 orang fakir miskin. Itu diantara dia. Okey, habis surah Al-Fatihah tadi. Cuma di hujung lagi, saya ingin sebut di hujung lah, yaitu ayat yang ke ihdinas siratal mustaqim. Okey, tapi isyak sudah bukan? Masuk isyak sudah. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Secara ringkasnya sebelum ini telah saya sebutkan juga. Jalan yang lurus itu yaitu jalan Islam, jalan para nabi, jalan para siddiqin, syuhada, was salihin, orang-orang yang soleh. Dalam ayat yang lain Allah kata disebut, ikutilah kamu jalan yang lurus. Jangan kamu ikut jalan-jalan. Sebab jalan ni ada banyak. Ikut yang satu saja, itulah jalan Islam. Islam yang sebenar. Islam bagaimana? Islam yang ada di zaman Nabi. Jangan tengok Islam hari ini. Sebab Islam hari ini sangat bermasalah. Ada Islam liberalnya, kan? Macam-macam Islam ada hari ini. Jadi Islam yang mana? Islam sebagaimana di zaman Nabi. Imam Malik kata, la yuslihun nas, tidak akan dapat memperbaiki manusia apa yang telah memperbaiki umat yang awalnya. Kata Imam Malik, tidak akan dapat memperbaiki umat akhir ni melainkan apa yang telah memperbaiki umat awalnya.
Kalau kita mau umat zaman sekarang ni berjaya menjadi seperti mana umat di zaman Nabi, maka hendaklah kita kembali kepada bagaimana umat Islam di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka semua beramal betul-betul dengan agama. Udkhulu fi silmi kafah. Masuklah kamu dalam agama secara keseluruhan, bukan sikit-sikit. Masuk betul-betul. Amalkan. Cuma dalam mengamalkan Islam, kalau kita kata mau bila Islam ditegakkan langsung tidak ada maksiat, tidak ada lagi jenayah, itu sebenarnya perkara yang mustahil. Ini salah satu di antara kesalahan kebanyakan orang kita. Dia ingat bila kita kembali kepada Islam sehingga akhirnya dapat dihapuskan seluruh maksiat, ataupun kiranya manusia jadi malaikat lah semua, tiada yang berbuat maksiat. Itu tidak mungkin sebenarnya. Sebab di zaman Nabi SAW hukum-hukum ditegakkan, hukum mencuri, ada orang yang dipotong tangan, kan? Di zaman Nabi ada orang yang dihukum sebat, ada orang yang dihukum rejam. Menunjukkan hukum itu tetap berlaku. Tujuannya untuk mencegah, untuk mengurangkan, untuk menghabiskan memang tidak mungkin lah, kan? Tidak mungkin. Sebab manusia ini dia ada naik turun dia punya nafsu dia. Sebab kita sentiasa ada syaitan. Syaitan masih ada lah. Syaitan masih ada lagi. Selagi itu kita masih belum habis lagi berjuang. Kena berjuang melawan hawa nafsu, melawan syaitan. Selain kita melawan musuh kita yang nyata. Wallahu a'lam. Saya ingat cukuplah dahulu untuk malam ni. Nanti lambat pula. Mungkin minggu hadapan insya-Allah jika diizinkan Allah saya akan sambung teruslah ayat yang kelima ni, 6, 7. Kemudian kita kembali semula pada saya pun tak ingat surah mana yang terakhir, sama ada surah apa? Al-A'la atau surah At-Tariq, saya ingat. Ataupun mungkin kalau tidak, mungkin kita boleh pergi kepada ayat-ayat penting jugalah. Di antaranya kita boleh pergi kepada ayat kursi contohnya. Dan kita boleh pergi kepada tafsiran ayat-ayat tertentu. Selain dari kita mengambil juga tafsiran dalam juz'u amma. Jadi yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.